Sayın Cumhurbaşkanım merhabalar. Kübra ben, 18 yaşındayım. Sizin kurduğunuz partiyle aynı yaştayım neredeyse. Doğduğumda siz vardınız. Şu anda siz varsınız. İleride de hep sizin olmanızı istiyorum. Onun için... Çok heyecanlıyım, onun için ağlıyorum. Ağlama yok. Yok. Size soru soracağım ben. Çok merak ettiğim soruda televizyonlarda görüyorum sizi. Ya böyle hani bazı ziyaretlerinizde küçük veya böyle gençler geliyor sizin elinizi öpüyor ya. Siz de onlara hani öptürmüyorsunuz. Annenizi, babanızı ve öğretmeninizi öpün diyorsunuz. Ben de bunu merak ediyorum. Nedenini merak ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Niye böyle söylüyorum? Çünkü aldığım terbiye, eğitim bunu gerektiriyordu. Çünkü ben annemin özellikle ayaklarının altını öperdim. Annem müsaade etmezdi. Anneme derdim ki, ya anne, işte Peygamberimiz buyuruyor ki, cennet annelerin ayakları altındadır. Bak, babaların ayakları altındadır demiyor. Annelerin ayakları altındadır. Senin ayağının altında anne, cennetin kokusu var ya. Ben o kokuyu almak istiyorum.